Awa da ayştata, hîştata. No ay, taw vaj verîyê ayşeno yanî. O uca ayştata, yanî ez şîyo hêga, o verê vayê ayştato. A verê hêgayê ayştata. Uta abiş navîya aha. Abiş, no, mana awî yo, awîş yanî. Nawîya, navîya. Yanî vuno uca kanal o. Yanî o vayî neweno yanî, nawî ra, uca ra yeno. Aha, taw vaj verî aha no. Pasawa vuno, yanî tepesawa, Adam Kerem Meşkawa. Vuno mi meşkaw vuno, awa kenam, meşkaw yanî, meşka yanî. Anîyam usa ubarîm yanî, usa ostorî vuno, berim vuno. Anîyam yanî öbür nerî yanî, anîyay. Akuna, akunawam. Anîyayî dî vuno asanam verênayîyam. Yanî ostorî verêyeno yanî. Asam. Ya mana dewe vînîyew ama eme keno ostorî yanî. Ahura Mazdayî mîyî vuno û pastam abera. Vasna Ahura Mazdaya tixram vîyeterama. Vuno Ahura Mazdayî mîyî û pastam vuno. Yanî vuno derbezem vuno. Avengem vuno abera. Vasna vuno. Yanî qayî Ahura Mazdaya tixram veretereyama. Yanî vîyetereyîma. Awada vuno awam karam tîyam nadî tabayîrya adam ajanam. Awada vuno awam kerem tîyam. No tîyam, tî yo yanî, hayê tîyam. Yanî ze cî yo ha. Ta vaj vaj yanî, ta vaj ze ey yo ha. Nadî ta bayîrîyayê adam ajanam vuno, ajanam zey hema u payîrî yo, zey corî yo. Vasî açîyayîya maya 26 raocabiş takata aha. Yanî vuno 26 maya açîyayîya, aşmayê açîyadîya 26 raocabiş tekata aha. Tekata taw vaj verîyê tekeno yanî. Yanî 26 rojî, rojê a aşme verete ahe, awata hamaram akuma. Hamaram yanî pêşana akuma yanî. Yanî pêşenenê. Pêşeneme vuno. Tatî darayavuş xitratîya pasava adam babîrîyum aşîyawam. Yanî vatatî darayavuş xişayatîya pasava ezem adam edum babîrîyum aşîyawam. Şîyo, yanî şîyo babîrîyum. Atî vuno babîrîyum yata nî upîyayam. Vuno, yanî atî vuno, acî vuno, babîrîyum. Yata, yanî yete vuno, nî upayanam. Yanî nêyîyem vuno. Azam vuno, adem, atî babîrîyum yata nî upayam yanî. O upayeno hêga, upayeno koyî. Zazana nama verdanam anuv Ufrata. No Ufrata, Firato yanî. Awada hew nadîta bayîrîyaya hîya nabu kudrecara age ubata. Ayîş hada kere patiş mam hamaram certenayî. Zazana vuno nama vardanam. Anu Ufrat, yanî upayîrê Ufrata, vuno heyî nadîta bayîrîyaya vuno, uca vuno tepişte vuno. Waşta vuno, peşena vuno cirtenayî. Cirtena taw vaj verîyê cirenenê ne. Cirenenê cîwînî. Peşenenê cirtenayî. Pasava, yanî tepesava haynaranam akuma vuno. Peşenanam akuma vuno. Ahura Mazdayî mî upastam abara, vasna Ahura Mazdaya kerem tîyam nadîtî bayîrîyayê adam ajanam. Vuno, vuno, mi vuno nadîtî bayîraya ajanam vuno, ajana. Visî aynîyay apîya vuno, awîya vuno, Ayata. Yanî visî, vasî visî yo. Anyayî apîya ahyata. Apîdim ya awudim vunu, para bera vunu. Vunu aw vunu tey bera. Ana makaya, maya, di raocabiş takata aha. Ana makaya namê aşm o. Yanî di rojî vêrete, aw vata hamaranam akuma. Şima vînenê Zazana Farsa verîya esto, verêno. Mi waşt neyî avisî şima, mojnî şima.